Serikali ya kaunti ya Kisii n'enseito ya Kenya nigo yabireke gusegetwa kubeka amachiko ayarabeka kwigirira nabono kurinda ukuiywa nabo igukobachwa kwerigena riekware njonye ndiro kubwa kwane bantu serikali yari kurigi inchirege samagena ari akobacheka banyagitire muntu tabasikonya rusioro niri andata liko bacheka na bakoira bachikora chirangicho kera magena yatugukwana yechigware lerekero tugukwana iga turabara abantu tumanye mana kira lakini abantu ange 100,000 bategemea tamagena. Daniel Apepo oyo mubwa bakorera biashara byerigena riekware ngabireka ukwanira kubatikana n'ubyo bonke bwabire bogotoka aserigena rio magayo gutoka asobonke imeye county ito ya Kisii chigware na magena ari akoyugusi atari gutoka ande onsi Kenya ngima nanda amanyire manta bakagotoka lakini ayande nanda tokire samita anara magena akoroku chigware gose softstone magena atwanya bachirese mukentambe una abantu batabaka ndoje meturigeti miaka 200 chisokoro chito nchakanya bachire bintu bari gutumia bune bikombe bibwesi baje twakarose none egetinga kiegware so negento kere cultural inda tebe kera associated no mugusi na Kenya nda ustayo sora nyore amagena yechigware ka ukwana nabariki bamwe na maya niga Pepo abirikago ichanira kubatikana n'ichinjira cy'okuywa kwerigeneryo riekware ikiabirikago kwana na kusemya serikali ya kaunti ya Kisii kubeka amachiko erikorenda rigena na bwigo bwonchire lya kwerigeneryo riekware aba China bahansire kubache bintu ibi nande bago chakuma etimbo bwate chimashini chingiya chigenderete intu to konyara kubacha kiagara intu ne chikoyo tubwate to kubacha barabune chimashini bagore akobachira kukwake bichaiga ubekesa computer igentu bunaye kabisa kyabacheka so twali kubolia serikali muwasa ku permit lakini ande ngotebekanire muraru stiria magana yaita kurugusia agenda paka Mombasa abekwe port wono sinyurende na serikali yaitero na kyamagana kuruwa paka agenda Mombasa ayande na ragutume kama chi factory ijire Kisumu ne yende kachiado chi factory eji bantu baitombalikiryo ukwana chisemecho niga Pepo abireka kwenekia ubya buko babugotoka asirigeneririe kware awasa abireka gosemya serikali ya kaunti ya Kisii kuimokerera elyo kubeka amachiko elyo kwenekinga bono abamenyi bechinsemo cha South Mugirango babire bakwenyorera ubya kurwase rigeneryo riekware kare biashara bire bono iga biashara mbiri buya bya kyare ngoto motori chioda chiracho mba bane bechinsegete buna Trump nari ko burukani egento kirkiare ngo buna go ikarusiwo so bone bangere nene keruta tugotoma chiware go chiororo lakini nande nabatari bari bagakire bacha akarabara akara ko gendo kore sawadi oira bakeire isababu bakereire buna bono ne chipara chire chimbe tukaba musonga uchi goso ugoje lietandire bana sinema African massage maigo mu mubiri tundu bona igwete ibirunyuko kirase akia serikali rosti para cheito elituranyare utwara abatali kuna Tanzania aturira abatali pi once no bamenyata kuripoteria Voice of Victory Eritrea ne Wilson Omeng.